Hingað er komið, já, stórkostlegasta dúó í íslensku útvarpi. Mestu og bestu útvarpsmenn Íslands, Sigurður G. Tómasson og Guðmundur Ólafsson, sem eru saman þar einu sinni viku og, já, þetta er slíkur fróðleiksbrunnur þessi þáttur ykkar að það er leitun á öðru eins. Og hérna, og við ætlum svo bara aðeins að spjalla hérna um málin, það er komið páskar og sólúti, kannski maður bara kærlaus, en eigum við samt ekki að byrja á þessu falli krónunar og hvað sé nú til ráða með þetta, við vorum að tala mikið hérna með svissneska frankan áðan, Guðmundur. Já. Hvað, mun hann geta orðið okkur til hjálpar í þessu ástandi? Já, það er auðvitað allt til, menn hafa nefnt norsku krónuna og svona. Ég hef nú í því sambandi sagt að það er alveg eins gott að nota bara sauðfé. Þegar að Íslendingunni kemur á bar á Spáni þá sveiflar hann upp einu lambskrokk og eða jarmandi, já, eða bara jarmandi lamb. Fjó fæði, ég bara jarmandi lamb á barborðið og segi tvöfaldan viski og skrifar hjá mér restina. Nei, það er auðvitað fyrst og fremst fjóri gjaldmiðlar sem koma til greina. Það er að segja svissneski frankinn, það er evran, og það er dollar og það er jen. Alvöru gjaldmiðlar eru ekki mikið fleiri í heiminn, sko, sem að þú getur notað fyrir stórfyrirtæki til að hérna eiga viðskiptum allan heim. Já. Nú, en það sem að er kannski að latrið er það sem ég sagði í þætti hjá þér, fyrir skömmu 11. nóvember, að þá sagði ég það að íslenska peningastefnan væri hrunin. Og það er nú komið í ljós fullkomlega. Það er reyndar 2 ár síðan ég spáði því og sagði því að við værum með ónýta krónu í ónýtum seðlabanka. Og nú eru allir að viðurkenna þetta. Þetta er bara 2 árum og seint í að það hefði hugsanlega verið hægt að grípa taumana fyrir. Nú neyðum við miklum erfiðleikum. En þetta virðist vera stefna Seðlabankans og stefna Sjálfstæðisflokksins eða þeim hluta Sjálfstæðisflokksins sem ég kalla stundum kommunistaflokkur Sjálfstæðisflokksins. Og Hreinn Loftsson, aðstoðamaður Davíð Oddssonar, kallaði náhirðina. Og rétt að festa það orð, svolítið. En þessi hópur, hann hefur staðið fyrir einhverju mestu skattahækkun í sögu þjóðarinnar, útþenslu ríkisins, fjölgun ríkisstarfsmanna eða opinberra starfsmanna, hækkað skatta á láglaunafólki, lækkað á hátekjumönnum. Það sem er nýjast er það hvernig þeir vilja hafa bankann í framtíðinni. Ég veit ekki hvað þú þekktir það, Egill. Fyrir hérna fyrir meir þegar við vorum yngri, ef við ætlum að fara til útlanda, þá þurftum við að fara á hnén til að fá gjaldeyri. Og ekki bara það að gráta og við þurftum að framvísa minnst okkur í 2 flokkskírtum til þess að fá peninga. Þetta var staðan. Og núna, sko, í bara mokkanum í dag, í Reykjavíkurbréfinu, þá kemur það ljós að forustumaður ráðstjórnararms Sjálfstæðisflokksins sem situr í Seðlabankanum, Davíð Oddsson, því að það er bara vitleysa að hann hafi látið að völdum, að ræður þessu öllu en þá. Hann er að leggja þetta til að bankarnir verið þjóðnýttir í gegnum málpípu sína, Styrmi Gunnarsson. Að bankarnir verið þjóðnýttir? Já, þetta stendur í Reykjavíkurbréfinu í dag. Þetta er í Reykjavíkurbréfinu. Það stendur að menn hafi verið að ræða þann möguleika, segir Styrmi Gunnarsson, að þjóðnýta til þess kunni að koma að þjóðnýta verði bankana. Veitu, hvað er það þegar Styrmi Gunnarsson segir menn hafa verið að ræða að til þess kunni að koma? En voru bankandi miklu stærri en íslenskur er það? Já, býtum við hefum. Það er ekki vist þeir verðið það í byrjun næsta árs. Ef að hérna Styrmi Gunnarsson menn, mikilsháttar menn hafa verið að segja, hver er þá að tala? Og hver er að tala? Hvað er það? Það er Já. Það er bara hann sjálfur, maðurinn sem að vera að tala Baugsmálið og síðan var farið með í Morgunblaði. En það er fleira, það er til dæmis, þetta er alltaf að verða líkar að því sem er í Rússlandu og væri Sovjeturkjónum. Það er verið að ofsækja einkafyrirtæki með ríkisvaldinu, Jón Ásgeir, Jón Ólafsson. Það er verið að ofsækja þau eins og að Júkos og það var bara einkavæða, en er þjóðnýta bankana. Hvað fleira? Jú, það hafi verið ríkisfyrirtæki og eigur ríkisins hafi verið gefnar einkavinum eða ólíkorkum, alveg eins og í Rússlandi. Og þeirra annarkvæmt verið gefið eða þeirra fengið fyrir smánarverð.
með skilyrðum sem þeir hafa ekki þurft að standa við. Já. Sem eru þá. Já, til dæmis það að þeir ætlu að eiga við komandi hluti í 18 mánuði en eftir hvað, 70 daga? 21 mánuði. Já, 21 mánuði. Eftir þrjár vikur kom heimil. Kom heimil til að selja. Frá ráðherranum um að það vænti víkja frá tíð, allt í lagi. Sjáðu eigurnar á Keflavíkur hlutli, sjáðu Lís og Mjöl, nei hérna, SR Mjöl fyrirgjöðu, sjáðu bankana. Nú, það alveg svona hvert þú lítur þetta, allt eins og hjá ólíkorkunum í Rússlandi. Og nú að fara þjóðu nýta bankana. Til hvers? Jú, það til þess að koma þjóðinni á þann stað, að hún borgi, og ef hún ætlar að fara til útlanda, þá skal hún fara á hnén og framvísa á prófskírteinum. Ná, aftur bara. Já, gamla systemi. Kjartan bara verður formaður bankar á sér sattur og... þetta bara... snýst málið, að koma okkur aftur á þann stað sem við vorum fyrir 30 árum. En hvað segir þau um þessa Evrópuumræði sem geisar núna? Núna, það bara verið að reyna þyrlup ríki til að koma í veg fyrir að við förum að tengjast ellendum viðskiptaheildum sem okkur mjög nauðsynlegt. Það ekkert jafn mikilvægt fyrir litla þjóð eins og okkur að hafa opin viðskipti og frjáls viðskipti. Það má ekki gerast að við lendum aftur í þessari klemmu að þurfa að fara hnén fyrir einhverju flokksvaldi. En sko, Guðmundur var að tala þessa gjaldmiðla sem kemur til greina og dollarinn hann sko hefur verið á niðurlegu, ég sagði það nú í þættinu hjá okkur fyrir hvað, 3-4 árum, hann mundi lækka og að krónan mundi fylgjónum, þetta voru hvert ekki að spándóma náttúrulega sem komið fram hjá okkur og hann mun halda áfram að lækka vegna þess að bústjórnin sem hefur verið við völdi í 7 ár hefur komið svo ríkisfjármálum Bandaríkjanna að bara til þess að losna út úr klemmunni þá verði það að láta dollarinn lækka. Ég mér ekki gera það of hratt vegna þess að þá gætu lánadrottandi farið að ókyrrast og jafnvel dempa á markaðinn eins og til dæmis Kínverjar öllu þessum skuldabréfum þeir eiga sko þeir fjármagna meiri hlutana húsnæðiskerfi í Bandaríkjana þessu opinbera kerfi þegar það er opinbert húsnæðiskerfi í Bandaríkjana vita það ekki maður líka en og þess vegna væri kannski ef við værum að sko binda okkur á dollaran þá myndi sem sagt krónan halda áfram að lækka en þessi gengislækkun sem er núna hún er auðvitað ekkert annað en það að almenningur er látinn borga brúsan. Þetta er náttúrulega bara gengisfelling. Þetta er gengisfelling. Þetta er bara delta á fólki. En reyndar það málið það er ekki upp, það er ekki hérna seðlabankinn og ríkisjóðs að fella gengið, eitthvað með þetta og hérna og þið munið eftir í hvernig það var alltaf. Og heldur er það spákaupmenn í rauninni sem að standa fyrir framkvæmdina. Já, Morgunblaðið skrifir spyr í leiðara, hver græðir? Nú, máli snýst það, svona í gróðum dráttum, að þeir sem að þurfa að greiða gjöld í krónum, þeir græða. Þeir sem að taka við tekjum í krónum, þeir tappa. Þetta þýðir svona mæltu máli fyrir venjulegt fólk, það er verið að lækka launin og þeir sem borga launin, þeir græða. Og þetta er gert upp í opið geð á nýjum kjarasamningum. Það er bara verið að lækka launin, það er þannig. Það er þannig. En það er akkurat það sem að þeir mikið hugsa til, þessi menn sem tala gegn Evrópusambandinu, þeir segja alltaf, það getur verið að við missum tæki til að stjórna hér í landinu peningamálum. Hvað þýðir það? Tæki eru þetta? Þetta eru tæki til að lækka kaupið? Já, þeir mikið til þess að hugsa að þessi gætt að lækka laun hjá skrílnum. Já, það verður að vera hægt. Svona alltaf höldum við upp í alls konar bulli hérna eins og sko við ríkistyrkjum dýrasta matvælaverð í heimi. Við berjum okkur á hverjum degi, sko, íslenska þjóðin, gengur fús undir svipuhögginn. Og svo segja menn semja að flytja inn eitthvað smotteri á kjöti til þess að lækka matvöluverð. Sagði, sko, utanríkisráðherra Framsóknarflokksins í fyrri ríkisstjórn. Vitu hvernig er það gert? Það er einhver kvóti, hann er seldur á uppboði sem leiðir til þessa verði, það er alveg jafn sambærilegt og okkur verðið á íslensku landbúnaðarafurðum. Og það renna 450 milljónir í ríkissjóð af þessari sko kjarabóta aðgerð til almennings. Býttu við, hvað er þetta? Ef við höldum áfram að tala gjaldmiðil, sko, nú til dæmis lagðum við einstri græni til að það er því sem sagt, við myndum leggja það til á Norðurlandaráðsþingi að það er tekið norræn króna. Hvernig finnst okkur að færi myndir? Það er bara í fyrsta lagi ekki hægt. Það eitir á mættu máli að taka upp evru. Þetta er fallegt. Já, bæði sænska krónan og danska krónan. Sænska krónan eru bundnar evrunni. Það er fylginni nákvæmlega. Fylgja alveg. En hvaðan kemur svona hugmynd? Ég held að hún komi bara eitthvað staðar norðan úr Öxarfirði, eitthvað svoleiðis. Úr aldamótaljóði Hannesar Hallsteins. Já, já.
Sko, það er nú þannig með efnahagsumræður, sko, efnahagsumræður. Menningin vex í lundin í að skóa hér. Já, já, svona efnahagsumræður vinstri græna er fyrst og enn skemmt efni. Já. Já, já. En hérna, en samt eru menn að leggja, sko. Menn ræða þetta í alvöru. Já, menn finnst eins og. Hinnir fulltrúar hinnaflokkana ræða þetta líka í alvöru. Já. Og ég er ekki betur en ég heyrði einhvern umræðli hjá Hallgrími í gærmorgun. Já. Og það voru allir voðalega hrifnir að þessu. Já. Mér fannst það alveg yndislegt. En sko, nú voru norðmenn með sína olíukrónu. Já, já. Og finnar eru með evruna. Danir eru með danska krónu sem er tengd við evruna. Og svíjar einhverju leyti líka. Þeir myndir nú kannski ekki líka á máls á þessu. Þannig að þrjára fjórum þjóðum eru sko annarkvort með evruna eða fastbundnarinni. En eru sko, eru stjórnmálaflokkarnir, geta þeir, ráða þeir ekki við þessi máli? En sko, máli er það eigin, þetta er ekki spurning sko gjaldmiðil eða ekki gjaldmiðil. Aðal spurningin er að hafa einhverja stjórn á efnahagsmálum. Það höfum við ekkert haft árabil. Við það lagast ekkert með því að taka upp annan gjaldmiðil. Það er hægt að hafa hérna sama sökkið í ríkisfjármálum og opinberum fjármálum, skattpíningu og alls konar vesen eftir sem áður. Það sem gerist eða þú gengur til dæmis í svona efnahagsheldins og efnahagsbandalagið, þá voru gerðar ákveðna kröfur að þú hafir efnahagsmál með tiltölulega góðum skikk. Já. Nú þetta hefur gengið svona, ég myndi segja bara þokkalega hjá Austur-Evrópuþjóðum, og það er engin tiltakanleg vandkvæði, það er þetta sumarþjóði sem lendi í svolítlum erfiðleikum, en við erum svolítið sem margfalt betur undir þetta búin að ganga til samstarfs við Evrópuþjóðunar, miðað við til dæmis Eistland og Litáin, að það er engu saman að jafna. Eða fyrverandi ríkin í Júgoslavíu. Tal um það að þetta sé eitthvað erfitt fyrir okkur að gera þetta, er bara röfl, fullkomi röfl. Guðmundur, þú er mikið talað um ofurvexti og okurbankana og það allt. Já, það var nú einmitt í þætti þínu þar sem ég var að tala um okursamfélagið. Og það sem er að gerast núna er nákvæmlega það sem ég spáði 11. nóvember, að bankarnir væru að reyna að íta fólki yfir í það að taka lán sem væru gengistryggð í erlendum gjaldmiðlum. Og ég var einmitt að vara fólk við því að ef að gengi krónunar færi að hreyfast, þá væri voðin vís. Og ég tók sjálfur lán síðastliðið vor upp á 5 miljónir til 10 ára. Afborganandi voru þá eitthvað 50.000 á mánuði, 45-50.000. Það eru núna 70.000. Það eru 40% hækkun á afborgunum. Þetta er að vísu bæði vextir og afborganir. Og ég segi bara fólk sem skuldar til dæmis tíu. En ekki, það leggst þó ekki við höfuðstólinn eins og í verðtriðið. Nei, í þessu tilviki myndi vera miklu hagstæðar að vera með verðtrið lán. Það væri hagstæðar að vera. Miklu betra. Það væri ekki svona ofboðslegt högg. Sko, lánið hækkar kannski 5-10% á nokkurum mínútum. Já, ég skil. En verðtriðalánið, það tekur miklu lengri tíma og þetta miklu. Þú ert bara að borga því þegar þú ert orðin hérna. Nei, bara breytingarnar á verðlaginu eru hægari heldur en gengið. Já, sko, verkalýðshreyfingin hefur tíma til að hækka launin. Já. Þannig að þú lendir ekki þessu að afborgununa lánin, hún hækkar á nokkurum mínútum, en launin þau hækka kannski ekki fyrir en eftir 1-2 ár. Já. Það er það sem er. Og þetta á eftir að verða ægilegt vandamál fyrir íslenskar fjölskyldur sem hafa til dæmis tekið íbúðalán upp á 20 miljónir. Hvað heldur að sé að gerast með þær? Þær eru kannski að borga, byggust við því að þurfa að borga 100 til 150.000 á mánuði. Nú er þetta farið yfir 200.000. Hvað heldur að þetta sé fyrir venjulega fjölskyldu að fá allt í hennu 50 til 60.000 krónar reikningu aukalega sem ekki var fyrir þetta fyrir? Annað sko, eins og bensínið og þetta fyrir sem, utan benn, og matvælinn sem svo koma hækkanirnar vegna gengisbreytingana smátt og smátt inn á næstu mánuðum, 3 mánuðum. En það verðist ekki hægt að lækka vexti í Íslandi? Nei, sko, það er aðferð bankarnir til að íta þér yfir í gengistryggðulánin. Þar voru vextirnir lágir og þúsundur Íslendinga hafa farið og tekið gengistryggð lán af því að það var búið að ræða það svo mikið með háu vöxtunum á hérna verðtryggingunni. Sem er í raun og voru betur þegar til lengdarlætur þó að það sé harmkvæla lausn. Verðtrygging er auðvitað ekkit annað neyðar brauð fyrir fólk sem er með jafn ömurlegan gjaldmiðl og krónuna. Fyrst skulum fara aðeins út í annað. Hérna, hvað segir þið álver? Guðmundur, þú hefur nú verið hérna stóriðsinnaður. Ég hef alltaf verið, neða, ekki endilega.
Ég segi við höfum að fá út í þá atvinnustarfsemi sem gefur okkur mestan arð og mesta tekjur. Þetta var þannig að við þurftum að ganga grátandi á eftir stóriðjumönnum til að fá til að koma til Íslands. Byrja á til að koma í. Ánjánum, eins og þegar vorum að fá gjaldýri hjá herrónum. En núna, með Kárahnjúkum breytist þetta. Já. Þetta breytist þannig að nú hafa til dæmis menn út í löndum sem hafa áhuga á að kaupa orku. Þeir áttu sig allt í hann á því að þannig er hugsanlegt að kaupa orku. Og núna eru langar raðir af stóriðjumönnum sem að er á njánum fyrir okkar dýrum og vilja kaupa orku. Já. Þetta er gjörbreytt staða. Ég orðaði þetta stundum þannig. Já. Ísland hefur verið dregið frá Afríku upp að Portugal í þessum efnum. En það er rosalega sterk hreyfing á Ísland að gera bara ekkert í þessum málum að nota þetta ekki. Það er svona tísku hreyfing sem að segja bara gera bara eitthvað annað. En það er aldrei nefnt hvað annað á að gera. Ómar Ragnarsson fór í kosningar og fékk nánast ekkert fylgi og þetta fólk það, því miður, það hefur ekki fengið hljómgrunn með alveg þjóðar. Nei, það er þetta spurningin með hvað, ég hef eftir ekki eitt neinar aðra rúmyndir. Nei, það er það sem hérna, það var þetta heimlu hótel á einhver stað. Já, ég hef krókudílar eftir að húsa við og svona, ég En það er þetta bara nýbúið að stofna fyrirtæki um hérna hugbúnaðar vistun en það er náttúrulega orkufrekk líka það er orkufrekk og það þarf að virkja og Landsvirkjun reyndar batt vilyrðið orku handa þessu skilyrðið að það er virkjað í neðri Þjórsá sem er mjög sérkennilegt finnst mér því að það lítur þá eins og Landsvirkjun eigi enga aðra kosti En hún vill alltaf bara fá þessi en ég meina af hverju er hún að binda setja skilið mér alltaf svona jaðra við ósvífni en af því að þetta er ekki satt en er eitthvað að því að virkja þarna niður ég skal ekki til það segja það má færa rök fyrir því að þessar virkjanir þær hafi minni umhverfisáhrif heldur flestar aðrar ef ekki allar aðrar í landinu við álversmenn í Straumsvík sem vildu stækka og byggja nýtt og Landsvirkjun hafnaði samningunum af hverju? Þeir bara vildi ekki borga nóg hótt verð þetta lið þetta í Straumsvík það er búið að reka sína smeltu í 10 ára á hlægilegum verðum hlægilegu rafmagnsverði, niðurgreiðsla á sköttum og allt hvað það sem breytingin sem nú er orðin er svo að við fáum þokkalegt verð fyrir okkar rafmagn Og þetta á að vera okkar miði inn í framtíðina. En nauðvitað er að fleira sem við þurfum að gera, við þurfum að nýta allar okkar auðlindir því að við höfum litlar auðlindir. Og við þurfum að nýta þær eins vel og við getum, fá eins hátt verð og við getum fyrir þær, en hérna að vera með einhvert náttúruverndar tal þegar það á ekki við. Sko, það er orðar þetta stundu þannig. Að það við erum ekki alveg saman að þetta verður kannski við. Sko, Sigurður og fleiri pensjufaldamenn, þeir segja, náttúran verður að njóta vafans, náttúran verður að njóta vafans. Máli snýst það að fólkið í landinu... Það er ekki þarfis að við virkja allt og það strax. Sko, fólkið í landinu... Það er bara ekki skynsamlega. Fólkið í landinu, launamennirnir, verkafólkið, sem hefur verið skattpínt núna alveg niður í skó af þessum ofinberu aðilum, þetta fólk á að njóta vafans, ekki hinn dauða náttúra. Ef að það er afkvæmt, það hefur að gera, líka bakka. En þetta er enda svolítið sérstætt ástand að við trúðum tíma að við erum svona fjármála miðstöð heimsins og við getum alveg kynnum það allt miklu betur en annað fólk, það var svona einhvern veginn, þú veist, við erum við höfum mjög klára. Færa, við höfum mjög færa menn á þessu sviði. Já. En svona miðað við það hvernig hlutabréf á vísindalöndunar hafa, menn sum fyrirtæki hafa verið að hrynja þau hafa farið fjórfalt niður. Já, það hefur gerst allan heim. Ekki fjórfalt niður, eins og ekki stafa FL og Spron og þetta lið. Hérna, Egil. Við komumst nú ekki í þetta. Við höfum fullt að... Við getum talað alveg í... Við höfum fullt að fínu fólki til að sjá fjármál, en við erum þvílgiraular að við setjum til dæmis í Seðlabankan aðdankaða stjórnum sem ekki dýti sér hausins. En þeir í Exista og FL og Spron, er þetta ekki aular? Ég meina það hafa verið... Þeir hafa... Ef þú ert með fyrirtæki Það er auðvitað fjórfald, það hýtur að vera auðvitað. Það hafa verið til venni fjármálafyrirtækjum allan heim sem hafa tekið rangar ákvarðan. Já, já. Sjáðu við erum við eigum þannig. Ef ég færi svona með heimilisfjárhæð, það er ekki öll íslensk fyrirtæki svona. Kona myndi skipt um lás mjög fljótt og ef ég færi svona með heimilisfjárhæð. Mátt ekki blanda saman. Þér er náttúrulega ekki neitt í það. Nei, ekki blanda saman. Hérna, óran sem kemur yfir okkur,
Þú sér nú til dæmis í Seðlabankanum þegar menn eru að leggja vitlaust saman heildarskuldir landsins og þurfa að vera að biðjast afsökunar á því blöðum núna. Leiðrétta það, nokkur hundru milljarða. Eða til dæmis eins og þegar að Þorvaldur Gylfason prófessor bað það að fá vaxtamann útreiknað. Hann fékk sendar tölur, svo nokkrum dögum síðar þá þurfti að biðjast afsökunar á því, það var allt vitlaust reiknað. Tölurnar eru rangar. Allt kólu vitlaust. Við getum nú aldrei komið okkur saman tölur hér á Íslandi. Samanber hið endalausa rifrildi hérna hvort að skattar hafa lækkað og hækkað. Ég meina það er ekki ennþá. Það er ekki þá aldrei botn. Það er ekki endalaust. Já. Ég var bara að senda frá sig skýrslu þetta mál. Um skattana. Og þú þarft ekki annað en að bara opna vefinn hjá Hagstofunni. Þá kemur ljós að síðastliðin 12 ár þá hefur hlutur ríkisvaldsins í þjóðartekjum vaxið úr 35% í 48%. Og ef þú leggur lífeyrisgjöldin við sem eru 12%, þá er komin upp í 60% sem að stjórnmálamennirnir taka af fólkinu til þess að hafa vit fyrir því. Og þetta er, allan tíman hefur verið við stjórnflokkur sem hefur barist fyrir því að minnka ríkisvaldið. Það er ofsköttun á þessu landi. Já, ofsköldi, sko. Svo okkur sagt að við eigum lífeyrissjóðuna, en býtu stjórnum við þeim. Nei, það kemur þér ekki við góðum minn. Þú bara borgar. Já. Þú fer ekki að ráða neinum, að? Nei, nei. Nei, atvinnurekendur eiga helming fulltrúa og stjórna annað hvert ár sjóðunum. Býtu eiga þeir eitthvað í þessum lífeyrissjóðum? Nei. Ekki í krónu. Þetta er sjóði sem hefur verið fyrir okkur í ellinni, en ekki einhver gamli hjá atvinnurekendum. Einhverju valdatafli líka í einhverju fyrirtækjum og bönkum? Nei, takk. Jæja, við erum vist að fara að klára þetta. Er eitthvað fleira sem þið viljið koma framfæri við sjóðina? Já, ekki nema þessu einkennilega máli með sprón. Ég hef verið að tala það að stjórnarmenn þar hafi verið að selja fyrir milljarða. Það leikur nú ekki alveg á lausu hvað það er mikið, en sumir sérfræðingar sem ég hef talið við segja 2,5 milljarður, sumir segja 4. Þetta eru stjórnarmenn að selja hlutabréf, en er hérna, hvað heitir það, hlutdeild í sameignar... Stopp, fjárbréf, já. Og út af fyrir segja, það kannski ekki merkilegt, en þetta fólk hafði yfir að ráða upplýsingum um stöðu sprón, skýrslu frá Capacent sem ekki hefur verið birt. Og það selur þessi bréf rétt áður en fyrirtækið sett á markað. Almennan opinn. Sko, framkvæmdastjóri eða forstöðumaður félags fjárfesta hefur sent spurningar til fjármálaeftirlitsins. Því að stjórnarmenn í sprón hafa fullyrt að fjármálaeftirlitið hafi bannað þeim að segja frá því að það verið stjórnarmenn sem verið að selja sem vissu hvað staðan var ömurleg. Já. Og hérna, nú er spurningin þessi, er þetta rétt? Já. Bannaði fjármála eftirlitið stjórnarmönnum að segja frá því að þeir voru að selja hlutabréf í miðju hlutafélagsvæðingarferli. Já. Og ég segi bara, fjármála eftirlitið verður að gera hreint fyrir sínum dyrum í þessu máli. En þetta verðist nú vera sagnæmt ef maður tala. Já, ég vil ekkert segja það. Ég veit ekkert það hvað þetta er sagnæmt. Ég er ekkert að segja það. Ef þetta er eðlilegt, þá sé ég bara allt í lagi. Þá selja þeir fólki fyrir fleiri milljarða vörur sem er ekki nema 25% virði af því sem þeir selja fyrir. Já. Þá er það bara vitlýsingar sem kaupa og ekkert um það að segja. Nei. En það er fjármála eftirlitið sem þeir hafa sagt að fjármála eftirlitið hafi bannað að upplýsa að það voru stjórnarmenn sem voru að selja sem höfðu sérstakar upplýsingar sem einhver aðrir höfðu. Og þá spyr maður, hérna, hvernig er með þetta fjármála eftirlit? Það er sérstakt eftirlit með því. Quis custodiet ipsos custodes? Hver gætir hirðana? Þið erum með frábæran útvarpsþátt og ég hvet fólk til að hlusta á ykkur. Er það ekki fastu? Jú, það er fastu. Guðmundur Sigurður, fáum einmitt hér Vilhjálm Bjarnason sem veit margt um reyfilstíu og viðskiptalífsins.